Bayasong ang tinunor no sawi knarinai world ni emon 5 jeep ni bareo je borok thuimani karon kubuni jibia borok saijung no ungo je abono nugui norok ma chonggan video jotono last jora nai baidi. Hello ani khajani Bayasong ang naidi ano Kokborok Facts channel Lainetas spider Buma bini busarong ni live banjir na bagay sa sapano klaimano mo feelings bo januar rong ni bisingo botongo morobumi area o mannai mo beng ni thane jefuru bini busarok no chari na bagay chathai pai thango afuru ke bo sak no buthari bini busarok bono chawi banchui tongthun hinai thilango afuru ke busarok bono chana ni start khlaio amti ke no female Lainetas spider thilango Borneo ants mushroom ni mo বিশেষ প্রজাতি যত জায়গাও মানথগিয়া যেফুরু কোনো জানুয়ার বরক ন এটেক খ্লাইও আফ্রুকে বরক একলগি উংলাইयै আবো বাই ফাইট খ্লাইলাইও বাদ যেফুরু বরক রিয়েলাইজ উঙ্গু যে বরক আ জানুয়ার বাইতেই পাইগলাক এবা বাঞ্চিগলাক আফ্রুকে বরক বম হাইকে সাক ন ফাটিরিউই নাহাও যে borok ni busak ni ongkhornai liquid borok ni 17 januar no aroni kharinani eba paralyze khlainani samong khlaio amti kheno koyekta mushroom sak theyei kubuni mushroom rokni live banchi riwi tongo octopus female octopus borok ni life waisano butui tuyo je abono scientist rok semel porus ni mung rikha jefru octopus butui tuyo afuru mo butui rok octopus buri bini busak ni logi khlaiei busak bai funangui toniwo jesuk jora tui a butui ni busa ongkhorya jora sak a time o bo bini butui rok no 1 second ni bagai fano yakari thangya amtui haibo 10 month jora tui khlaina nango aboni bagai kuno machaya ungui toktui rokno shape khlaiti no ma thilango honey bee jefuru pia kuno borok munisho eba kuno jipno chukna hinei bini khitung borok ne busago dawiriwo afru bini bis khitung tiklaima jora oke onek jora wono bini tolani busak chowi gjawi tongrugo warjaknai enemy ne busago aboni bagai khitung chomane bagai pia thilango But bini khitung busago ksawi tongma bagai aro onek matrao bis tongmani bagai bo thima ulobo a kocho khitung enemy ne busago bis rohori tongmano Pacific salmon fish mo a fresh water a chayo and aboni ulobo tongna bagai salt water ki fili thangai payo jefuru mo a butui tuina ni jora ungo afuru botesa fresh water ki fili thango because bini buti only fresh water simi banchiwi tongo tei mono bini waisa last samung ungo je abo khlaima uloke mo a thui thango Bayasong video chajak hingke norok like share khlai ano motivate khlai di naidi ano Kokborok Facts channel no subscribe khlai ano support khlai di and bell icon sebui ready